Croeso nôl I Llanberis ar gyfer ras ryngwladol Yr Wyddfa 2007. Mae'r hedwyr wedi ymgynnull, ma'n nhw'n barod. Mae'r ras felly ar fi'n dechrau. Dewch I ni ymuno ar tîm sylwebu Steve Bernard a Nick Parry. Diolch Gareth am y 12fed tro ar hugen felly. Maen nhw'n ymgynnull ym mhentre Llanberis I geisio concro'r Wyddfa ac ar ganiad hwter yr aelod seneddol lleol Hywel Williams. Golygfa I loni calon y trefnwyr. 466 yn rhedeg. 932 o goesau. Ond I bai mae'r rhywun yn cyflawni tipyn o gamp. A maen nhw gyd yn gwybod. Mae yna 5 milltir I fyny a 5 milltir I lawr. A mae wedi cymryd 20 eiliad i'r olaf i'n heibio'r llinell gychwyn. Ond yn barod, Steve Bernard, golygfa gyfarwydd. Tebyg iawn I ras llynedd, mae Andy Jones di mynd straight i'r blaen y ras. Trio dangos, trio roed I stamp ar y ras reit o'r cychwyn. Mae yna sôn wedi bod eisoes am y tywydd. Mae yna haul melyn braf uwch ben pentre Llanberis. Ydy hynny newyddion da neu newyddion drwg? Yr ddau sy'n ni'n deud, y ffaith bod yna ddim gwynt, dim glaw, dipyn bach o'r haul, yn helpu redwyr yn y cychwyn cynnesu fyny ac yn y blaen. Ond bellach ymlaen, pan maen nhw'n blino, pan maen nhw'n dod I lawr, lle mae'r haul medru bod yn effeithio yn nhw. Maen nhw'n medru cael redwyr dehydrated ac mae'n problem os yn medru disgyn ac yn y blaen. A be oedd sawl un rhedwr yn ddeud wrthyn ni, maen nhw wedi anghofio be di ymarfer mewn haul. Mae'r holl ymarfer dros yr wythnosau diwetha'n llythrenol wedi bod mewn glaw. Wel, dwi wedi bod I fyny Wyddfa dwywaith dair eleni, a hwn ydy tro gyntaf dwi wedi weld copa dwi'n meddwl, a tro gyntaf dwi weld haul ar llethra Wyddfa o gwbl. Mae yna sôn y gallai hwn fod yn ddiwrnod I dorri record neu ddwy a falle. Mae'n rhyfeddol ydy bod record y ras yma wedi para am faint 2 flynedd ar hugen. Pa ma hynny? Wel, mi oedd Kenny Stewart yn redwr unigryw. Mae rhai o'i records o dal yn sefyll wwan lle. Ond efallai, un o'r rhesymau ydy bod yna lot mwy o rasis wwan nag oedd yna ôl yn 1985. Ac mae pobl ddim yn picio yn yr un modd. Maen nhw'n mynd trio redag lot mwy o rasis. Wwan mae'n siŵr bod Andy Jones yn poeni am rasis eraill, cwpan y byd ac yn y blaen. So maen nhw'n trio redag bob dim a dyn nhw'n canolpwyntio gymaint ar ras Wyddfa. Ie, hollol gywir achos mae Andy Jones a'i lygad y mis pethau eraill ar ras Marathon Dilyn un enghraifft a hynny yn dod yn mis Hydref. Ond eisoes, mae o'n dangos dipyn o ofod rhyngddo fo a'r clwstwr. A'r cwestiwn mawr, Steve, da chi yn y clwstwr yna, da chi'n gweld Andy Jones yn mynd yn ei flaen. Be da chi'n neud? Ydych chi'n anghofio am eich cynllun personol y demtasiwn di mynd ar ei ôl ond e? Wel, dyna di'r temtasiwn, ond mae hwnna'n rhywbeth beryg I wneud. Bydd rhaid I redwyr sticio at ei ras nhw eu hunan. Maen nhw'n gwybod faint o speed maen nhw eisiau wneud. Os maen nhw'n sticio at y pace maen nhw'n diarfa efo fo, mi wneith nhw yn well na trio mynd efo Andy Jones. Am ddechrau creulon i'r ras yma. Da chi wedi cael amser I gynesu a mae all y parc yma yn tynnu ar gefn eich coesau chi. Un o'r bit sgeleto o'r ras, dwi'n meddwl. Unwaith ydych chi'n mynd dros y grid gwartheg yn y gwylod na, straight I fewn i'r dringfa yma. Mae sŵn y dorf di mynd, yr unig peth ti'n clywed ydy pobl yn anadlu a slap o'r traed ar y tarmac. Ie, da chi'n peintio'r darlun yn dda a hynny wrth gwrs o brofiad. O'n i'n eich gweld chi bore yma, oeddech chi'n edrych, fel sydd chi'n gwneud dim byd mwy na torri lawnt. Ac oeddech chi'n deitha fi bod chi wedi bod I ben y Wyddfa ac yn ôl. Rhyfeddol a diwrnod o ryfeddodau fydd I wrth I ni weld camper dynion yma yn anelu tuag at y nod. Wrth I Andy Jones, enillydd y llynedd wrth gwrs. Agosau at ben y ceunant isaf, a mi fydd bwthyn pen y ceunant ucha wedyn I ddod ar I ochr dde efo. A'r cefnogwyr allan, mae'n draddodiad dod yma I ryfeddu at y bobl ma'n dydi. Yndi, mae'n bleser redag o ras yma. Mae'r cefnogwyr yn really helpu. Mae'n really neud y diwrnod i'r redwyr yma. Andy Jones medden nhw yn fwy gyfforddus o bosib ar y tarmac. Mae Andy Jones yn redwr profiadol o bob dim lle, ond mae'n gwneud lot o'i redog ar y lôn. Enghraifft oedd yn redag Marathon Llundain eleni, gath o degfad, ras ofnadwy o dda yma na lle. Mae gen o nickname, yr nickname ydy Roadie lle, oherwydd bod yn licio redag rasis lôn. Ond mae'n profiadol ofnadwy ar y mynyddoedd hefyd. 1 awr a 7 munud. Dyna oedd yr amser hyfeddol gymrodd o y llynedd yma am y tro cyntaf
ac yn ennill ac yn arwain fel mae o'n gwneud heddiw o'r dechrau. Ac wrth gwrs, mae ganddo fo fantes, mae ganddo fo brofiad un ras yma, a falle bod wedi dysgu ambell i dric, a mi fydd o'n sicr yn gobeithio gwella ar yr amser yna. Rhedeg heddiw dros Salford Harriers yn ddiddorol iawn, nid dros Loegr, ond i fod yn deud mai fai oedd hynny, fe gafodd o wahoddiad, ond oedd o'n methu deud yn bendant y bydde fo yn gallu bod ar gael i redeg dros Loegr. Felly diolch yn cwyno, ond mi dybia i bod gyda fo bwynt bach i brofi. Ella wir, efalla. Yn edrych yn gyfforddus. Yn edrych fel dyn sy'n ei frwydr bersonol i hun i'w hennill. Fe alla anghofio beth sy'n digwydd tu ôl iddo fo, a chanolbwyntio ar yr hyn sydd o'i flaen o. Edrychwch, mae'r gofod yn agor yn fwy ac yn fwy yn barod. Tebyg iawn i llynedd, nath o wneud yr un peth i Tim Davies yn yr milltir gyntaf, nath o creu bwlch rhwng y ddau nhw a nath o cadw'r bwlch at y copa. A mae'n werth edrych tua'r nod, golygfa odidog, ond heriol hefyd. A maen nhw'n mynd i redeg po modfedd o'r daith serth heriol honno. A mae o'n gadael y tarmac ac yn troi tuag at y mynydd. Mae'r tirwedd o dan draed yn newid yn gyfan gwbl wan. Maen nhw'n mynd off y tarmac a rhywbeth lot mwy garw, lot o creigiau, rhydd ac yn y blaen. A'r gymeradwyaeth yn llafar ac o bosib mae y tu ôl i Andy Jones y bydd y frwydr. Rhif 3 ydy Ben Bardsley, y ffermwr ydy Simon Bailey, rhif 12, rhif 37 di'r Gwyddel, Owen Gahan efo fo. Mae yna Wyddel arall, Owen McKenna, yr rhif 1 wedyn, Matthew Collins yn rhedeg dros Gymru. Athro Daearyddiaeth yn rhedeg am y tro cyntaf ers 2005. Ond mae yna Gymru arall, yr rhif 3, sy'n dod mewn i'ch darnu chi nawr, wedi ddewis i redeg dros Gymru am y tro cyntaf. Richard Roberts. Diwrnod rhyngwladol. Rhedwyr gorau Ewrop yn wir yn gwmni i Richard Roberts, yn gwmni i'r cefnogwyr. Ond neb yn gwmni i Andy Jones ar hyn o bryd wrth iddo fo agosau at Wal Hebron, uwchben olion Capel Hebron. Ac pan ei ffod rwgiat Hebron, dyna fydd diwedd y dringo cyntaf. A fydd o'n agosau at esmwythder gwastad foti. Serch bod gen Andy dipyn o bwlch wan rhwngth o reil tu ôl iddo fo, mae yna redwyr ofnadwy o profiadol tu ôl iddo fo. Sgwni os wneith o cadw hyn i fyny tan y copa ac yn ôl i lawr. Dyna ydy'r nod iddo fo. Mae'n agosau at giat Hebron o ddigon fod i'r cyntaf i fynd drwyddi. A mi alla roi chydig o gic nawr, ond y tu ôl iddo fo mae'r frwydr am yr ail safle. Y ddau sais, Ben Bardsley a Simon Bailey, a wedyn rhif 1-3-2 y myfyriwr, 20 oed, Thomas Conthwaite, oedd yn cwyno ar ôl y llynedd, mae gyda fo flisters ar ei draed am wythnosau. Ond y Saeson yn amlygu hunin ac yn serenu hunin. Ond mae'n ddiwrnod mawr iawn hefyd wrth gwrs i'r hedwyr lleol. Yn draddodiadol, mae yna gadw llygad am yr hedwyr sy'n yn y gwyrdd, yn y crysau gwyrdd a'r streipen goch ar hyd i chanol. Maen nhw'n cael ei adnabod wrth gwrs fel yr arwyr lleol, yr Yr Harriers. Maen nhw yn enjoyo, neu maen nhw'n gwbl orffwyll. Ond dyna'r math o ddiwrnod ydy hwn. Diwrnod am straeon, diwrnod am gwynion, a diwrnod i edmygu. Ac edmygu Andy Jones ar y blaen, yn glir, yn arwain y ffordd. Dyna Tegid Roberts gyda llawn ar mae hwn yn dod yma ar ei feic, 9 milltir o nebo, mae'r rhedeg ar ras, a mae'n mynd nôl wedyn 9 milltir i nebo ar ei feic, a does neb wedi golli o'n y niwl yn gwisgo'r shorts yna. A'r mwyafrif llethol, y mwyafrif cyffredin os liciwch chi, efo'i gilydd wrth i'r dyn anghyffredin agosau at y caffi hanner ffordd. Nawr mae yna gacen siocled odidog ar gael fan hyn. Mae gyda'i deimlad di Andy Jones ddim yn mynd i fanteisio ar honna. Andy Jones yn cymryd ar rhywfaint o ddŵr yma. Mae'n holl bwysig bod nhw'n cymryd ar dŵr ar diwrnod fel heddiw yma i stopio nhw dehydratio bellach ymlaen.
Dyna lle mae'r cefnogwyr yn held na chi. Jenny Hemming, mae'n fam I fabi 9 mis oed. Nawr te, dyna I chi Malcolm Jones o'r Ary Harriers. Mae oedi'r hedeg pob un ras Wyddfa ers 1976. Record ryfeddol ganddo fo, a mae o'n dal I fynd. 12 ar 20 o rasys. A mewn gwrthgyferbyniad llwyr, yn 19 mlwydd oed o gwman, yn I ras gyntaf erioed. Profiad, byth gofiadwy gobeithio mae'n edrych yn gyfforddus, Caryl Davies. A mae gorffen y ras yn ddoi hun yn dipyn o gamp yn enwedig o gofio'r ail hanner sydd I ddod y ras I lawr pan mae yna gymaint o beryglon. Ond ar hyn o bryd, ar waelod Allt Moses ac neb ar ei gyfil o Andy Jones. Na, yn fama mae o'n cychwyn y dringfa go iawn. Hwn ydi lle mae'r coesau'n dechrau blino a mae pobl yn gorfod dechrau I ffindio'r I reserves o'r rwla. Thomas Cornthwaite yn yr ail safle. Mae wedi bod yn flwyddyn bwysig o araliadau iddo fo. Mae o wedi bod yn cwyno. Mae wedi bod yn methu ymarfer gymaint o gydymyn efo. Ac I ddangos beth I camp Jones a Cornthwaite ar rhai ar y brig. Sbiwch ar y gweddill. Rhai yn I dyble. Ymhell bell I lawr y cwrs. A bron y dwedech chi bod y mwyafrif yn cerdded. Tra bod hwn yn rhedeg tuag at yr entrychion. Y golygfeydd yn odidog. Llyn dir arddi lawr i'r dde ohono fo. Mae lygad o wedi canolbwyntio ar y copa. Ac y tu ôl, wel ar y chwith nawr yn y trwsus D a'r Cris Gwyrdd rhif 425, Shane Price. Colli tair stôn, dwi'n colli pwysau'n edrych arnyn nhw. Thomas Cornthwaite yn dal yn yr ail safle. Mae o yn agor chydig bach o ofod wrth i'r gŵr sy ar y blaen a sy wedi bod ar y blaen. Fynd o dan bont clogwyn, o dan yr rheilffordd am yr rheildro. A beth sy'n Ni aros o Steve? Beth sydd ar ochr arall i'r bont, wrth gwrs, ydy Allt Goch yn un o'r claims mwyaf seth sy'n yna. A dyna chi y ferch sy ar y blaen ar hyn o bryd, rhif 19, Olivia Wolwyn, ond edrychwch fel mae hi yn dioddau. Dyna'r gymhariaeth mae'n debyg, mae bron iawn yn I dyble. Yn 2 ar 20 mlwydd oed, ond o leia, hi sy ar y blaen o safbwynt y merched ar hyn o bryd, y fo sy ar y blaen o safbwynt y dynion. A neb ar ei gyfil o. Dim ond unigedd y mynyddoedd a'i nod bersonol sy'n agosau efo bob camp poenus fyny'r Allt Goch ac wedi guddio yn heriol dan y niwl. Ond mae o, Andy Jones, yn gwybod I le mae'n mynd. Mae hon hefyd, Mary Wilkinson o Swydd Efrog, enillydd y merched llynedd a'r flwyddyn gynt. Mae hi yn mynd am I hat-trick. Dyna di nod hi. Nod Andy Jones ar dop yr Allt Goch ydi gwella ar I record y flwyddyn diwetha. 42.56. Dyna oedd I amser o wrth gyrraedd y brig y llynedd. Dyna mae am I giro. A mae yna anogaeth a mae yna bobl yn mynd I ddod I gwrdd â fo. Nawr te, dyma chi Don Williams. Fe ddechreuodd hwn redeg ydi 40. Mae o'n 64 mlwydd oed ac yn y categori I ddynion dros 60. Mae o'r hedeg heddiw. Thomas Cornthwaite, mae'n edrych mewn poen. Yndi, mae'n siŵr bod yn mewn poen. Top yr Allt Goch yma, mae dyn yn o'r llefydd mwyaf poenus yn y ras. Ond Ben, sut ôl efo mama, mae o'n edrych mewn poen, ond fel mae'n edrych enniwe lle, dwi'n meddwl bod yn reit cyffyrddus. Mae'n edrych yn ddyn cry. Yndi, mae'n beiciwr mynydd ofnadwy o dda lle, o fanna sy'n wedi cryfau o fel mae wan. Ac yn bellach I lawr, mae'n boenus, mae'n ara deg. Ac yn bellach lawr wedyn, dyna'r gynffon. A mae hynny'n tanlinellu camp yr rhai sy tua'r brig. Cyrradd hanner ffordd. Mae'r rhai yng nghefn y ras, a da ni'n gwybod mae yn y pen arall, a mae hwn, Andy Jones, yn agosau, a mae o'n gweld nawr I ble mae o'n anelu. Yndi, mae'n gweld y copa wwan am y tro gyntaf ers Gat Hebron, a mae'n gwybod faint gyda fo I fynd cyn iddo medru'r troi a rhedeg ei lawr. A mae rhaid I fi ddeud, mae o'n ddisgybledig iawn ddim yn stopio ac yn edrych ar y golygfeydd godidog mas o'i gwmpas o. Nawr te, mae o'n agosau at yr hyn mae rai yn ei ddisgrifio fel y llwybr troed prysura ym Mhrydain. Mae yna 350 o filoedd o bobl y flwyddyn yn dod y ffordd yma. Nifer ar y tren wrth gwrs, ond nifer nid fel hwn ond ar droed, ond go brin bod yna lawer yn dod fel hwn. Ac ar y diwedd, fel tasai hangen nhw y stepiau creulon yma.
Yndi, ond y stepiau ola cyn medru troi yn top ac yn elio nôl am Llanberis. Mae o'n cyrraedd hanner ffordd, 5 milltir ers I gam cynta. 41 munud, 35 o eliadau. Mae o bron I hanner cant o eliadau yn gynt na llynedd. Mae o yn dechrau ar y daith yn ôl. Mae'r her yno i'r gweddill. Ond mae un dyn, Andy Jones, wedi concro'r copa. Sut naeth y gweddill? Dwch nôl ato ni o'r copa ucha yng Nghymru. Mae'r gŵr hwn, Andy Jones, eisoes yn ffarwelio. Wedi troi gefn ar y copa ac yn brasgamu. Lawr, trac chydig bach yn gwahanol. Fel oedd y ras yn ôl yn yr 80au yma hwn, mae'n dilyn yr trac yr railway lawr hyd at bwlch glas. Y nesa i'r copa, Thomas Cornthwaite, dipyn o ofod rhyngddo fo ag Andy Jones. A mae un peth yn sicr ag eithrio y digwyddiadau mwyaf dramatig. Y ras nawr o blith y dynion ydy ras am yr ail safle. Yn y trydydd safle, y milfeddyg Ben Bardsley yn edrych ychydig bach yn llai cyfforddus, llai rhwydd i'r rediad. Rob Hope wedyn yn 33 mlwydd oed. A'r Saeson yn ymladd am yr ail safle. Jethro Lennox di hwn, Albanwr. A golwg ras galed arno fo yn y chweched safle. Yr Eidalwr Silvio Gatti ac yna Ian Holmes. Oedd disgwyl o bosib I hwn fod yn nes ati, ond wrth gwrs di ras hwn ddim ar ben. Na di, arbenigwr ar y ffordd y lawr di Ian Holmes. Ydy hyn yn haws bod yn mynd lawr y trac yma na'r hen ffordd? Yndi, dwi'n meddwl, yn dipyn bach fastach na'r ffordd trwytho gyfynu. Y Cymro cyntaf I gyrraedd copa mynydd uchau wlad I hun. Matthew Collins. Ac unwaith eto, yr hedeg llyfn pawb ar ôl Andy Jones. Neb mewn gwirionedd yn disgwyl I ddalo. Y gŵr o Glasgow, Jethro Lennox, yn y 5ed safle. Nawr te yn barod, mae Ian Holmes yn dechrau goddi weddi. Ond yn rhyfeddu mae rhaid gen I y rhai sy'n dal I ymlafnio I gyrraedd y brig. Y gŵr sy'n ar y blaen. A mae yna ambell un fel tai nhw'n troi ac yn gweld bobl bach. Di hwnna'r I ffordd lawr yn barod? Richard Roberts yn cynrychioli I wlad am y tro cyntaf. Fo nawr yn cyrraedd y brig. Tra bod y llall sy'n ar y blaen yn carlamu. A mae'n dechrau nabod y mynydd, mae'n gwybod sut I gadw oddi ar y llwybr. Yn di mynd ar y gwair efo yna I safio I draed. Thank heck for that. Sut ydyn ni'n mynd dwan? O ffordd na de. Dim ond un ffordd tegid, dim ond un ffordd. Y ferch gynta I gyrraedd y brig, Olivia Wolwyn o Norwich, Steve. O Norwich, lle enwog am ei fynydda. Na di ddim yn edrych yn gyfforddus. A mae Lowry di gwrando ar bob ebychiad. Mae di gweld pawb yn cyrraedd y brig, sut mae'n mynd, Lowry? Wel, chi gallu gweld pa mor anodd mae ras yma jyst trwy edrych ar wynebau yr hedwyr yma. Erbyn hyn mae'r coesau di blino, mae'r sgidiau yn teimlo fel bod plwm yn ddyn nhw a cerrig bach yn teimlo fel cerrig anferthol. Ond dyn ni yn sylwi bod nifer ohonyn nhw'n cael ailwynt wrth gyrraedd y copa. Thomas Cornthwaite I lawr yr all goch. Da chi'n clywed y sgrechiadau. Mae'n bwysig, nad oes neb yn taro neb ar y ffordd I lawr. Ben Bardsley wedyn, lawr yr un all, ac mae'n ras dda am yr ail safle. A da chi'n gallu gweld y gofod sy'n rhwng yr ail a'r trydydd. A mae Holmes di ennill tir, Steve. Ennill tir wedi pasio Rob Hope a Jethro Lennox wwan yn y 4yd safle. Ac yn profi be oeddech chi'n ddeud am gryfder yr hedwr yma. Janet McIver, yr athrawes, y ddearyddiaeth. Fi ddim eisiau sôn am fynydd, am fusoedd I ddod, DBI, y tu ôl iddi hi. A mae hon yn mynd I fod yn ras dda. Mary Wilkinson, enillydd ras y merched llynedd, wrth gwrs. Ac Andy Jones, dan bont clogwyn. Dan bont clogwyn, hitio'r rhan garw o'r trac, rhan ofnadwy o, gorau watchad y pobl yn dod I fyny yr un pryd. Ie, a braf gweld rhai o'r hedwyr sy'n ar ei ffordd I fyny yn cymeradwyo Jones sy'n ar ei ffordd I lawr. Y Gymraes gynta I gyrraedd y brig, Anna Bartley, cariad Richard Roberts, yr hedwr wrth gwrs.
Ac dyma chi foment I Don. Don Williams, cymeriad go iawn lle. 64 mynd rownd y copa. Olivia Wolwyn. Take care. Yn mynd am bwlch glas. Drychwch mor dyn at I sgwyddau hi. Mae Janet McIver. Ac mae Mary Wilkinson yno hefyd. Y dair yn hynod agos. Na'i'm awgrymu bod tegid yn bedwerydd yn y ras i'r merched. Dyna'r bwlch am yr ail safle rhwng Rob a Ben Bardsley. Ben Bardsley yn sticio at y gwair hefyd, mae'n gwybod sut I safi draed yn fanna. A Thomas Cornthwaite dan Bont Clogwyn. Ac edrychwch ar y prysurdeb yma. Ac yn I canol nhw, yn y gwyn, da chi'n gweld I ben yn mynd fyny I lawr. Sut yn y byd, Steve, mae Andy Jones yn gallu cadw'r rheolaeth efo gymaint o hyn o bobl I fynd heibio iddyn nhw. Mae hwn yn job a hanner yn tydi. Mae'n gorau cario ymlaen mynd, mae'n gorau watch di draed, mae'n gorau watch o pobl o'i gwmpas o. Mae hwn yn perfformiad anhygoel. Ac fel oeddech chi'n awgrymu, mae'r cerrig yma, maen nhw fel cyllyll mewn mannau. Mae'n rhaid chi wylio'r rheini bod chi'n mynd baglu, tas a chi'n baglu ar rhein, sa chi'n torri'ch coes a rhywsyd. Mae o ar ras wedi osgoi y cyrff, a mae o'n dal I fynd. Am I lawr, wrth I gymaint fynd am I fyny. Mae yna gerrig newydd wedi cael ei gosod, a mae o'n osgoi y cerrig lle gallo. Yndi, mae'n osgoi yma, eto mynd ar y gwair. Mae'n dipyn bach o lwybr yn datblygu dros y gwair yma na. Erbyn hyn mae pawb yn defnyddio gornol, dwi'n meddwl. Ac y tu ôl iddyn nhw, cyffro ras y merched nawr te. Janet McIver a Mary Wilkinson nawr sy'n yn yr ail safle. Mae hi di pasio Olivia Wolwyn. I have vertigo. Pardon? I have vertigo. I'll be over for that. Da iawn, well done. Fi'n blino. Ti blin? No, dyma'r tro cyntaf sy'n neud e? Ie. A ti'n mwynhau? Mewn ffordd odd ydw. Mewn ffordd od ydi. Nawr te, Ben Bardsley. Mae o di pasio Thomas Cornthwaite. Ac mae ras am yr ail safle mae'r dynnu yn y ras dda. Yndi, mae hwn yn edrych yn dda yn tydi. Mae Ben yn edrych yn gry iawn. Thomas dipyn bach yn llai ofalus ar ei draed. Ia, mae o yn cymryd mwy o ofal yn dydi. Ond da chi'n gallu gweld mor agos y man nhw at ddisgyn un cam gwag. Da chi ar eich gwyneb. A mae'n parhau yn destyr rhyfeddol. Gymaint sy'n ar y ffordd I fyny. Carel Davies, 19 oed. Yn mynd tua'r brig wrth I Ian Holmes hedfan heibio iddi hi. O, mae hwn yn edrych mor cyffyrddus yn tydi. Mae yn ymladd I ffordd yn ôl, sa ddim amheuaeth am hynny. Da iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Sut mae'n fynd y ti mor belled? O, iawn, diolch. Dyma'r tro cyntaf sy'n neud e? Ie. A ti'n mwynhau? A dw, pob eiliad. O, da yw, pob lwc I ti. Yay! Well done. Brilliant. Camgymeriadau. Shea Price, y dyn tân, yn cyrraedd y brig. Andy Jones, y dyn rhyfeddol, yn cyrraedd y caffi hanner ffordd. A nawr, Steve, mae ras rhwng fo a record yn dydi. Yndi, mae yna chance am y record heddi yma, dwi'n meddwl. Mae'r perfformio yma'n anhygoel. Y ffordd mae dal yn edrych mor cyffyrddus. Rhedeg cry, mae'n cadw I siap Janet McIver, dan Bont Clogwyn, mae hi dal I arwain ras y merched ar hyn o bryd, ond mae di bod yn agos iawn yn y ras yna. Mae hi'n cael trafferth cadw'r rheolaeth, mae hi'n falch o fynd oddi ar y cerrig ac ar y borfa. Ac yn lle mae'r ferch nesaf, dyna ydy'r cwestiwn. Dyna lle mae hi, Mary Wilkinson. A dyna chi ddangos mor agos, a mae gan y ddwy yna y cyfan I redeg amdano fo. Ben Bardsley, mae o dal yn yr ail safle. Diolch yn edrych cweit mor gyfforddus? Na, chdi, mae'n dechrau tynnu stimio wan. Mae'r dannedd yn gritid yn fan a go iawn yn dydyn. A Gary Waro, Ian Holmes. Nawr mae o di pasio Cornthwaite a mae o yn edrych yn gyfforddus. O, yndi. Arwr gor iawn o redeg y mynydd. Nawr te, Cornthwaite.
be sydd wedi digwydd iddo fo, mae yna waed ar ei goes dde o dyna esbonio be sydd wedi digwydd yn ras y dynion am yr ail safle, a mae'r Albanwr Jethro Lennox tu ôl iddo fo wedi synhwyro mae ganddo fo gyfle hefyd. Os gan neb gyfle i ddal hwn. Na, goes. Redeg yn erbyn y cloc erbyn hyn. Golygfeydd, bendigedig, y garw, yr hardd, a fe allech chi fod yn sôn am y ras. Sbiwch ar y merched, McIver, ond yn agosau fo bob cam y tu ôl iddi. Mae Wilkinson, mae'r bwlch yn sicr wedi cael, dydy? Yndi. Mary Wilkinson yn edrych am ei thrydydd canlyniad. A pa mor anodd ydy McIver? Dim eisiau disgyn, ond mae'n gwybod mae rhaid i ddianc rhag Wilkinson. Wel, yn union. Dal i pwysio ymlaen, Pawb o bob oed yn annog y gŵr hwn. Pawb o bob oed yn sylweddoli maint i gampo. Gwrandwch ar y gefnogaeth. Drw giat Hebron. Tua 3 awr ydy. Mae oedd i'r rhedeg i fyny ac i lawr yr holl ffordd i fanna. Y Cymro, Matthew Collins. Heibio caffi hanner ffordd. Ras dda iddo fo. Pawb mewn crys coch yn cael ei annog. Wrth gwrs, Richard Roberts yn mynd yn dda hefyd. Dwi'n falch efo hwn, dwi'n meddwl. Ac unwaith eto, mae o'n edrych fel dyn sy'n rhedeg dan reolaeth. A mewn arddull hollol wahanol. Be allech chi ddeud yr un fath am Don? Dyn anhygoel yn tydi. Am rhywun 64 oed, mae o'n edrych fel boi yn ei geiniad yndi. Drychwch ar y gienau yn y coesau. Di'r rheini beth yn mynd i dorri yn ei hanner ar hywsyd. Maen nhw'n ei ddalo fyny. Mae Andy Jones yn agosau at ddiwedd y mynydd. Unwaith eto mi adawai'r gymeradwyaeth glodfori gampo. Mae'n dechrau cyflymu hefyd yn tydi. Felly bod yn gwybod bod y record o fewn i gyrraedd. Dyn y tarmac o fewn llathenni i'r tarmac. Mae Holmes di pasio Ben Bardsley. Mae Holmes nawr yn yr ail safle. A tasach chi'n gorfod cymharu ddau fo sy'n edrych fwy o cyfforddus. O, mae Holmes o bendant yn edrych yn mwy o cyffyrddus. Holmes ydy'r, mae'n unigryw. Y redwr mynydd gorau erioed yn Prydain, swn i'n dweud. Mae yna ddwy ras arbennig o dda wedi digwydd yma heddiw. Y ras am yr ail safle ymhlith y dynion ac y ras am y safle cyntaf ymhlith y merched. Drychwch ar y ddau yma. Efo Andy Jones di bod gymaint ar y blaen. Mae'r ddau yma yn sicrhau cyffro i'r eithaf. Ond mae hwn yn sefyll am y nôl ac yn edrych yn gry. Dwi'n meddwl mod yn mwyhau yn hyn yn dweud. Falle bod hynny'n o'r ddeud. Mae rai bod hynny'n o'r ddeud. Ond mae o di mwynhau symud fyny o'r 6ed i'r 5ed i'r 4ed. Mae nawr yn ail. Ond mae hon yn dal rywsut ar y blaen. Janet McIver, fyw iddi oedi ag edrych yn ôl. Mi fysa'n caru gwneud i weld lle'n union mae Mary Wilkinson. Pai poeni am dy wallt, beth bynnag wneud i. Mae i gyd i lawr wan i pa un o hein eisiau fo y mwyaf. Ac yn cyrraedd y bri, Caryl Davies yn ei ras gyntaf, 19 mlwydd oed. Hanner y nod wedi gyflawni. A mae eisiau pwysleisio, maen nhw'n cyrraedd 5 milltir i fanna. Mae hwn yn agosau at y 10 milltir. Mae Rodi ar ei darmac hoff. O brofiad, dwi'n gwybod mae hwn yn brifo. Fysa chi'n meddwl, mae fer arall o ddi, fysa chi'n meddwl bod chi'n mwynhau, ond mae hwn yn boenus, ydy? Ydy. Dyna'r ail. Diolch yn mynd i ddal y cyntaf, ond mae o'n mynd i fod yn awyddus iawn i gadw ei afel ar yr ail safle. Mae di ymladd mor galed i gyrraedd y safle yna. Yn sicr cyn y ras yn un o'r ffefrynnau. Oddi ar y mynydd a fo nawr hefyd. Dasgo nawr ffurflynu at y trydydd safle. Mae wedi gweld yr ail safle'n llithro o'i afel o, ond di
Safle cynta ras 2007 ddim di llithro o afel hwn ers yr hanner canllath cynta. Ar y stryd yma, y dangosodd o be oedd o'n bwriadu wneud, ac ar y stryd yma mae o'n coroni a dangos be all o wneud. Yr Albanwr Lennox yn y 5 safle, oddi ar y mynydd a fo hefyd. 5 o'r dynion ar y tarmac. Ac maen nhw ar hyd y strydoedd efo'u camerâu a'i cymeradwyo yn tanlinellu camp y gŵr yma am yr ail flwyddyn yn olynol, yn rhedeg y ras am yr eildro yn unig. Mae Andy Jones yn mynd i ennill y ras. Mae o'n well amser nag oedd o llynedd. Dio ddim yn mynd i dorri record, ond i amser o 1 awr, 5 munud, 38 eiliad. A mae gynno fa hawl signo y gymeradwyau. Prynhawn cofiadwy. Fuddugoliaeth arall. Sut mae'r gweddill am wneud? Diolch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Wedi ymladd i ffordd yn ôl i fod yn ail, mae Ian Holmes bron i 2 funud a hanner ar ôl yr enillydd. A'r trydydd safle i Ben Bardsley. Y tro cyntaf iddo fo redeg. Ond mae Gareth wedi cael cwmni enillydd ras eleni. Andy, congratulations once again, winning the 2nd year in succession. How did that one feel? Just as tough. Hard going up. We were slightly quicker at the top this time, and then we came down on the train line a little bit, which was a bit easier instead of running against people. And when someone said you're pretty well clear, I just ran, just kept running hard. What was your game plan today? Because you started off, you had that determined look on your face when you left Caerdydd here. Yeah, I wanted to get up to the top and turn and come back down. I know I wanted to lead at the top if I were going to try and win it again, because you never know how people are going to come down. Some pretty good descenders there. Ian Holmes, very good at coming down, one of the fastest times ever coming down. And just wanted to get up there, get going, get the legs moving and really blast up. And will you be returning next year? Yeah, definitely. Played Ian, definitely, yeah. Congratulations once again, well done. Cheers, thanks a lot. Ian, back in Llanberis once again, second this year, what was it like? It was hot early on because we've had rain for weeks now. We're hoping, let's have some rain for the race. What was your game plan initially? It's always the same, I have to hang on to the top. And then hopefully, there isn't that many gaps, I can pull it back on descent. But Andy, we're away, we're flying. We know well to catch Andy. Simon Bailey, y ffarmwr yn ail yn 2002 yn gorffen yn y 4 safle ac yn y 5 safle. Thomas Cornthwaite. Wel, mae'n ysgwyd i ben. Diolch yn edrych yn hapus. Mae yna rhywbeth wedi digwydd iddo fo. Mae'n amlwg. Mae angen y babell gymorth cynta arno fo. You finished 5th, Thomas. We were having reports down here that you were not in the lead, but pushing for the lead earlier on in the race. But obviously something happened along the way. I wouldn't say I was pushing for the lead. Andy was way in front. I lost sight of him after halfway, and then just took a couple of tumbles on the way down. So you fell more than once then? Yeah, I fell twice. It's funny actually. It was because Ben came up behind me and I fell. I got up. I started following him. Ian came behind us. I fell. So it was a bit of a comedy really. But to get second to the top, I was chuffed with that. Just shame I couldn't hold it to the bottom really. Braf gweld Gwen ar ei wyneb y clamorwr cyntaf i gyrraedd y llinell derfyn ydy'r Eidalwr Silvio Gatti yn y 10fed safle. Mae Gareth yn cael chydig o help efo'i Eidaleg. Questa qua è una gara molto particolare perché si sale e si scende dalla stessa parte ed è una discesa non tecnica, molto veloce, però venendo giù veloce il rischio aumenta il rischio. Mae'n ras arbennig iawn hynny bod chi fynd i fyny ac yn dod i lawr yr un ochr. Ac mae'r dod yn ôl i lawr yn eitha, dim dechnegol iawn, ond mae yna damidia yna sy'n dueddol godi ofn. Neb y diolch mwy na Gareth i Dafydd Apoloni am y cyfieithu. Dyma'r Cymro cyntaf i gyrraedd y llinell derfyn. Matthew Collins, mae'n mynd i orffen yn 40 yn union fel ag nath o yn 2005. Mae ychydig bach yn arafach y tro hwn. Y tu ôl iddo fo yn tanlinellu'r cysylltiad rhwng y ras yma ar Eidal. Fabio Ciapponi, 48 oed, ond mae Gareth wedi cael cwmni y Cymro. Didn't run as well as I hoped. A bit slower than I have run. As high as I finished, though, 14th in the past and it's 14th today. I was looking for top 10. Can't be too disappointed though. So I'll look to improve next year.
Croeso mawr i Richard Roberts, hogyn lleol o Nant Franco ni nodo oedd cyrra awr a chwarter. Mae o'n mynd i wneud hynny. Awr 14-28 yn gorffen yn 15. Owen Gahan y gwyddel tu ôl iddo fo. Mae Gareth yn cael cwmni Richard. Richard, tro cyntaf ti gynrychioli Cymru yn ras y Wyddfa, ac amser da hefyd heddiw. Ie, amser gorau fi i fyny lawr. Dwi wedi gwneud well yn fath o training nag o'n i o'r blaen, ond amser ras fyna di gorau fi. Pa mor anodd oedd hi heddiw, achos mae'n gynesach o lawer heddiw na mae wedi bod ers tro? Yndi, doedd ei rhaid drwg i ddechrau, ond bit top oedd hael dod allan. Oedd hi'n mynd gynesach wedyn. So oedd hi reit anodd mynd i fyny, yn gorau gweithio'n galad. Ond ar ôl deud hynny, ti wedi cael yr amser gorau yn y ras arbennig yma, llongyfeilliadau ti am hynny? Diolch yn A dyma be ydi stori ryfeddol. Enillydd ras y merched unwaith yn rhagor Mary Wilkinson. Ie, mae di bod yma deir gwaith. Mae di ennill deir gwaith. Yr hat-trick iddi hi. A maen nhw'n dal i gyrraedd ar hyd stryd Victoria. Mae'r anogaeth yn dal yna iddyn nhw. Ac mae'r hedwyr yn gwybod pan bod arogl stem y trenau yn eu ffroenau nhw. Maen nhw'n agos at y diwedd. Mae Mary Wilkinson efo Gareth. Mary, winner of the ladies' race for the 3rd consecutive year. You must be very pleased indeed. Over the moon. I just can't believe it. It's probably the most promising run, important run of my career so far. I'm really pleased. Yeah. Well, what was your own game plan at the start of the race? To enjoy the race. I was absolutely desperate to enjoy the race. I wanted to go out, run steady, try and run the climb as much as I could, and then really work the downhill. Because I know that my strength is the downhill. I'm not the best climber out there. But give me half a chance coming down and I'll let rip. So it's 3 out of 3 this year. 4 out of 4 next year, maybe? Oh, I'd love it. I would really, really love to. Mae gyda'i deimlad y bydd hi'n ôl. Grandwch ar y croeso i Don Williams, 64 mlwydd oed o Yr Harriers yn ennill y ras i ddynion dros 60 oed. Y tu ôl iddo fo Arwel Lewis eto o glwb Yr Harriers ac yn ei ddilyn o Richard Roberts o Preston. Mae Don yng nghwmni Gareth. Don, blwyddyn arall heibio, ras arall wedi gorffan sy'n dod i leni? Wel, o'n i'n bad at y tol, o'n i'n tywon pan di bynnu. O'n rei da yma leni, o'n i'n gweld, pan gyn cychwyn, o'n i'n gweld bod Jeff Norman yma, un o'r ei gorion erioed. Neu fraint carredag yn ebyn dyn fel ydy. Sut oedd i chi yn bersonol, di? Wel, mae bob amser yn galad, yndi. Dim ots pŵr ras, da chi redag. Os a pob tio curo chi, yndi. Nid a neb a da chi basio na nid. Felly, dyna beth i ras, di. Ras ar ben, Don, ond yn ôl eich golwch chi, da chi wedi cael codwm ar y ffordd i fyny neu ar y ffordd lawr? Ar y ffordd lawr, ond ni reit lwcus. Nes i'n disgyn ar un carreg na byd, jyst digwydd bod mwd o'na a dipyn bach o ddŵr cynnas. Oedd reit refreshing a dweud gwir. A rafa Don a cheidim Claes. Mae yna sawl Claes yn mynd i fod ar ôl y ras yma. Ambell i fus wedi dorri, ambell i drwyn wedi gracio. Dim anaf difrifol, ond mwy o anafiadau leni na sydd wedi bod yn y gorffennol. A sawl un mae'r rhaid gen i yn holi heno. I be. David Whiteside Thomas yn arall yn y ras dros 60 o glwb Yr Harriers. Olan Rig yn croesi, felly hefyd Peter Williams o Llanberis. Ond mae David Whiteside efo Gareth. Dafydd, newydd dod yn ôl o'r mynydd, y 5 tro ar 20 i chi redeg y ras. Di mynd yn haws? Yndi, lot haws, ydy gwir, yndi. Os am pwysau rwy'n oedd mewn yn ôl e'r bellach agos. Mae gen i'r esgus oedd mewn yn hwyr, dim ot felly. Sut oedd i leni? Oedd, mae da ni'n di arfer o gres efo. Mae'n ddaw chedig o boeth yna. Mae rai mi ofyn 5 ras ar 20, beth sy'n ysgogi chi i ddod yn ôl flwyddyn ar ôl flwyddyn? Wel, o'n i eisiau gwneud ti 5 mlynedd ar 20, a o'n i wedi cael ei mewn mlwyddyn 60 lenni, so o'n yn esgus dwbl i gorffan i heddiw ydy. Ond ddim am y trola, ddwch chi'n ôl flwyddyn nesaf siawns? Na, dwi'n gobeithio redag i fyddai'n gan toed, beth bynnag yn do. Falla na i ymuno fo chi bryd hynny fy un. Diolch yn fawr, Dafydd. Iawn, croeso. Ie, 5 ar 20 iddo fo, 12 ar 20 i'r gwr yma Malcolm Jones o Yr Harriers. Mae'r rhedeg pob un ras wedi bod. Ac ar ei gynffon o Alison Thomas o Gymyglo, Donna Claridge ydi ras gyntaf hi. Ac ar y chwith, y dyn tân Shane Price, oedd eisiau curo awr a hanner. Mae wedi gwneud hynny yn braf. Shane, sut ti'n teimlo? Dwi'n teimlo'r diblino yn ofnadwy. Yng nghoesa fi'n dyn ofnadwy, ond dwi'n mor falch bod wedi darfod o. Dwi'n rhoi mor falch i gweld y sein finish yn diwedd yna. Be oedd yr amser ar y diwedd? Dwi'n yn siŵr iawn, dwi'n meddwl na ryw gwmpas 149, 150 oedd o. Os a hynna oedd o, dwi'n ofnadwy o hapus. Ia, 2 eiliad dan awr a 50 oedd o. Fydd neb yn hapusach chwaith na Caryl Davies, 19 oed yn ei ras gyntaf. Ac ydy, mae wedi gorffen, dyna dy nod. Caryl, sut oedd y ras i ti?
Oedd y galed yn mynd lan, ond dwi'n falch dyn nhw lawr o'r top. Be oedd dy obeithio di pan nes di ddechrau ras? Be ti yn edrych yn efo'r amser ac ati? Ond jyst mwyn yn fel se, gorffen e, cyrraedd y top yn ôl lawr. Fi'n credu bod yn gwneud e'n iawn. Nes di fwynhau ras ar y cyfan? Do. A ddod i'n ôl flwyddyn nesaf? O, siwr. Diolch yn fawr ti, Caryl. Ymhlith y dynion, Andy Jones yn ennill y ras, ond hefyd gan nad oedd o'n cynrychioli Lloegr yn ennill y ras i ddynion dan 20 oed. Ac yn yr un modd Ian Holmes yn ail yn y ras, ond hefyd yn ennill y ras i ddynion dros y 20. I Ben Bardsley ddod yn gyntaf o blith ar hedwyr rhyngwladol i ddynion, trydydd oedd o yn y ras, Simon Bailey'n bedwerydd, ac bod o'n ail i gyrraedd y copa, roedd syrthio ddwywaith yn golygu mai syrthio'r 5 safle na Thomas Coldwaite. Yn ras y merched, 2 o dîm Lloegr yn cipio'r 2 safle cyntaf, hat-trick rhyfeddol i Mary Wilkinson. Janet McIver yn ail ydi hail ras yn unig, efo Natalie White oedd yn ail y llynedd yn gorffen yn y trydydd safle eleni. Ac yn y ras i ddynion i'r dros 60, llongyfarchiadau eto i Don Williams, yn curo'i arwr Jeff Norman cyn enillydd y ras yn 1979, gyda Peter Roberts o'r Wyddgrug, enillydd y categori yma 2 mlynedd yn ôl, yn gorffen yn drydydd. A dyna ni, ras Yr Wyddfa yn dirwyn i ben. Amball un wedi cael codwm ar y ffordd lawr, amball un, cofiwch, dal ar y mynydd, gan gynnwys Lowry. Wel Gareth, ni wedi bod yn lwcus iawn da'r tywyd i fyny fan hyn ar gopa Yr Wyddfa. Diwrnod perffaith o rasio, ond mae'r mynydd tipyn yn dywelach nawr gyda gond ambell i gerddwr yn cyrraedd fan hyn. Felly wedi bod un sialens ar ôl i mi'n wneud nawr, cerdded yn ôl i Llanberis. Wel, siwrna saff yn ôl i chdi, Lowry. Ras y Wyddfa ar ben am flwyddyn arall, ond un peth sy'n sicr i chi. Mi fydd y Wyddfa yma eto'r flwyddyn nesaf i gynnig i her unwaith eto. Oddi wrthyn ni gyd yma Llanberis. Hwyl fawr.